refuge dans l'heure. Puisque l'ennui suprême a plissé tous les fronts, puisque rien d'héroïque et rien d'incorruptible n'est plus resté debout déçu des affronts, et que l'idéal meurt, le front sur une bible. Puisque sont morts aussi les dieux qu'on écoutait, quand les vents de la Grèce apportaient leurs oracles, puisque Jésus lui-même en son ciel bleu se tait, et semble avoir perdu la foi dans ses miracles. Puisque la nudité de la femme est pour nous, un temple violé sans charme et sans surprise, et qu'au lieu d'y plier en tremblant nos genoux, nous l'allons traverser d'un geste qui méprise. Puisque les grands, les purs sont dédaigneux d'agir, ils seraient lapidés s'ils tentaient l'épreuve, sans pouvoir sur les fronts de la foule élargir le drapeau frissonnant de la parole neuve. Puisque c'est bien fini, jusqu'à présent encore, indice indigné des temps de décadence, devant la monstrueuse idole au ventre d'or, comme au temps d'Israël, le peuple chante et danse. Puisque c'est bien ainsi, résignez-vous, les cœurs, car il vous reste l'art, temple aux portes bénies, monument de refuge ou de rares liqueurs, fond aux songes blessés de calmes agonies. L'art, asile de l'âme, où les bonheurs rêvés, les orgueils, les amours brèves de la jeunesse, vont se coucher, la tête en sang, les yeux crevés, côte à côte, dans les lits blancs de la tristesse. Au chevet de l'antique et durable Pitol, voici, pour adoucir leur fièvre ou leur phtisie, pour les aider à vivre et pour tromper leur mal, voici la sœur musique et la sœur poésie. Bonne sœur assistant les désirs survivants, leur récitant le soir des vers et des légendes, ou déroulant pour eux, avec leurs doigts fervents, des rythmes combinés en de roses guirlandes. Bonne sœur leur montrant, pour leur rendre l'espoir, le chef-d'œuvre rêvé, beau des douleurs divines, qui, comme un crucifix tout en or sur fond noir, leur tend les bras de loin sous un bandeau d'épines. L'idéal. Les écoliers joueurs dans le calme des classes, pour voler les rayons du soleil émergent, en chassent dans leurs doigts, comme un piège d'argent, des débris lumineux de miroirs et de glace. Et, comme d'une cage ouverte, ont volté des rayons, oiseaux d'or, qui traversent les vitres, et partout sur les murs, les tableaux. Les pupitres, on les voit dépliant leurs ailes de clarté. Idéal, au soleil par-delà les nuées, vers qui nos formes d'art, vainement remuées, tendent avec orgueil leurs fragiles miroirs. Dans des ciels reculés, il a déçu nos rêves, car nous n'en projetons que quelques lueurs brèves sur les murs de la vie immuablement noire. Est-il vrai que le ver doit vêtir l'armure, mais, quittant le manoir où son orgueil le mûre, doivent, tel qu'un soldat amoureux d'éclairons, marcher dans la bataille humaine, entrer en lutte, et, laissant loisir du camp les airs de flûte, faire sonner au vent, comme des éperons, les rimes d'or sur le pavé des strophes fières? Non. Le ver doit pleurer,
escorter les civières, où les corps sont parés à des litins de sang. Il faut que, pacifique, humble, compatissant, il aille, dédaignant la bataille futile, mais prenant en pitié les faibles qu'on mutile, et ceux qui sont rompus d'avoir longtemps lutté. Le vert, avec des airs de sœurs de charité, leur portera le soir, par la plaine assoupie, des doux mots, des mots blancs, comme de la charpie. Solitude. Faut-il fixer toujours des yeux mélancoliques, tel qu'un prêtre pensif, sur les choses de l'art, tel qu'un prêtre qui reste agenouillé très tard dans son église froide, à veiller des reliques. Faut-il laisser fleurir les fleurs dans son jardin pour conquérir la gloire à travers les risées? Faut-il laisser passer l'amour sous ses croisées et perdre un bien réel pour un rêve incertain? Faut-il se muriver fût s'empêcher de vivre? Et comme en une forge en feu, faut-il verser tous les métaux de l'âme au creuset de son livre? Vie seule, c'est un temps dur d'épreuve à traverser, mais fais ce sacrifice à ta sublime envie pour vivre après ta mort. Sois donc mort dans la vie. Renoncement. Loin des villes, des quais, des marchands et des grèves, mon vaisseau revenu des plus lointains climats, pour que rien ne se mêle aux songes de ses mâts, s'isole dans la mer qui respecte ses rêves. Aucune cargaison n'en a rempli les bords, il n'a jamais connu le feu des abordages, et met tout son orgueil à laisser ses cordages reposer sur le pont comme des serpents morts. Mon navire inutile et superbe sommeil, sans que jamais pour un trafic il appareille, vers quelque port lointain entrevu dans le soir, et seul, sans matelot, ayant cargué ses voiles, il dérive au milieu d'un mirage d'étoiles, dans une mer propice à son grand nonchaloir. J'ai dit comme le Christ au jardin des olives. Ô Seigneur, mon âme est triste jusqu'à la mort. Ayant beaucoup souffert, je n'ai pas de remords. Quand je trouve, le soir, que mes mains sont fautives. Parfum de Madeleine, où vous répandez-vous? Il est enfin le temps où ma belle jeunesse passait, comme Jésus monté sur une ânesse et sentant des rameaux caresser ses genoux. Seigneur, j'entends hurler une foule barbare. Déjà plus d'un Judas m'a baisé le front, et je sens dans mon cœur que ma croix se prépare. Mais pour souffrir la haine et supporter l'affront, Seigneur, donnez-moi donc cet espoir de revivre dans la mélancolique éternité du livre.
une veillée de gloire. Quel orgueil d'être seul à sa fenêtre, tard, près de la lampe amie, à travailler sans trêve, et sur la page blanche où l'on fixe son rêve de planter un beau vers tout vibrant, comme un dard. Quel orgueil d'être seul pendant les soirs magiques, quand tout s'est assoupi dans la cité qui dort, et que la lune seule, avec son masque d'or, promène ses pieds blancs sur l'étoile léthargique. L'orgueil de luire encore lorsque tout est éteint, l'ombre du sanctuaire au fond des nefs sacrées, survivance du phare au-dessus des marées, dont on ne perçoit plus qu'un murmure indistinct. L'orgueil qu'ont les amants, les moines, les poètes, d'être en communion avec l'obscurité et d'avoir à leur cœur les vitraux de clarté qui ne s'éteignent pas pendant les nuits muettes. Quel orgueil d'être seul, les mains contre son front, à noter des vers doux comme un accord de lyre, et, songeant à la mort prochaine, de se dire « Peut-être que j'écris des choses qui vivront. »